Assalamualaikum sahabat Tonga TV. Saat ini kita masih di Tanjakan Batu Jomba ya. Begini kondisi Batu Jomba hari ini, tepatnya di hari Jumat ya, teman-temanku. Ada truk antre ya teman-teman. Posisinya ini juga ada L300 ya, menanjak dengan muatan yang lumayan berat teman-temanku. Ya, ini ada Puso Oren ya teman-temanku, menanjak ya teman-temanku di Tanjakan Batu Jomba ya teman-teman. Ini ada truk kanter akan ditarik ya teman-temanku, karena tidak mau ambil resiko ya. Kita lihat sama-sama ya, di posisi menanjak tepatnya di Tanjakan Batu Jomba hari Jumat tanggal 26 ya teman-temanku. Ini teman-teman, ada satu unit truk Hino ya, akan menanjak di Tanjakan Batu Jomba ya. Kita lihat sama-sama ya teman-temanku. Ya teman-teman, mau menanjak di Tanjakan Batu Jomba. Ternyata Hino Rangernya ditarik ya, tidak mau ambil resiko.
banyak ya. Sudah kita lihat sama-sama, banyak sekali trailer Siba Surya ya, datang dari arah Medan menuju arah Tarutung, menuruni tanjakan Batu Jomba ya. GH6 tak pernah ada kendala bagi trailer Siba Surya.